والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام عبد الله بن علوي الحداد، إلى أن قال رضي الله عنه: أنت والخلائق كلهم عبيد. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad dalam bait syairnya mengajarkan kepada kita tentang hakikat hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah hubungan antara hamba dengan Tuhan. Bila berbicara tentang hubungan hamba dengan Tuhan, maknanya antara makhluk dengan Khaliq, yang dicipta dan yang maha mencipta. Yang maha mencipta mesti berkuasa. Dengan kekuasaannya ia menciptakan. Yang maha mencipta memiliki segala-galanya, sehingga dengan sifatnya Al-Malik, yang maha memiliki, dia mengurus tadbir segala yang dimilikinya, termasuk manusia. Manusia diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan berbandingkan kepada makhluk yang lain. Kelebihannya adalah diberi akal, diberi hawa nafsu, yang dengan akal manusia berfikir, yang dengan akal manusia akan dapat membezakan yang mana baik, yang mana buruk, yang mana hak, yang mana batil, yang mana ma'ruf, yang mana mungkar, yang mana taat, yang mana ma'siyah. Akal akan membimbing manusia. Berbeda dengan makhluk-makhluk yang lain. Seperti pokok, makhluk, tapi dia tak punya pilihan. Lautan, makhluk, tapi dia tak punya pilihan. Angin, dia makhluk, tapi tak punya pilihan. Gunung ganang, makhluk, tapi dia tak punya pilihan. Dia tetap macam itu saja, bermula dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi manusia dicipta oleh Allah ada pilihan. Ada akal fikiran diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia berbeda dengan binatang. Binatang bergerak, manusia bergerak. Tapi binatang bergerak tidak mempunyai hala tuju. Binatang bergerak tak dapat membedakan mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar, mana adil, mana zalim. Oleh sebab itu kehidupan di alam binatang, alam hayawan tidak menentu. Yang kuat akan makan yang lemah. Sementara itu bertentangan dengan fitrah manusia. Tapi binatang tak punya fitrah itu. Tidak seperti manusia. Idzan manusia ini makhluk yang dipilih oleh Allah daripada sekian ramai makhluk dengan diberi keistimewaan. Diberi akal, diberi perasaan, diberi insting oleh Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya. Namun manusia walaupun memiliki kelebihan yang luar biasa berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lain, tetap dia adalah makhluk. Anta wal khalaiq kulluhum abid. Semua kamu termasuk manusia adalah abid, hamba. Yani kenapa dikatakan manusia ini hamba? Karena hamba tidak memiliki dirinya. Hamba itu dimiliki oleh tuannya.
Oleh sebab itu, di dalam ahkam ar-riq, yang berbicara tentang hukum hamba sahaya, adalah dimiliki oleh tuannya. Apa saja yang ada pada hamba menjadi milik tuannya. Manusia hamba kepada Allah. Dengan begitu, dirinya dimiliki oleh Allah. Perasaannya dimiliki oleh Allah. Keinginannya mesti sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah. Hartanya miliknya Allah. Keluarganya miliknya Allah. Pekerjaannya miliknya Allah. Dia tak punya apapun. Manusia ini, hatta dia jutawan, hatta dia clever, hatta dia cerdik pandai, dia tak punya atau tidak memiliki ke atas dirinya sendiri. Apa buktinya? Manusia tidak memiliki dirinya sendiri, manusia tidak dapat menahan dirinya daripada berusia tua. Boleh ada orang, aku tak nak tua, aku nak muda terus. Tak boleh? Faham tak? Manusia nak bekerja. Aku nak bekerja terus. Tak boleh. Salah sekali dia letih nak tidur. Manusia tidak memiliki hatta dirinya sendiri pun. Yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Di hari tiada apa-apa seseorang atau satu nyawa memiliki kepada dirinya atau memiliki apapun, semuanya adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah bersabda, la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga keinginannya sesuai dengan ajaran yang aku datang dengannya. Maksudnya ajaran daripada siapa? Daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anta wal khalaiq kulluhum abid. Kamu semua adalah hamba, yakni dimiliki oleh Allah. Wa qad qala al-qa'il min dhawil hikmah, seorang ahli hikmah berkata, "Law nazalat bika aw bi auladika musibatun, fa'lam annaka gusitta bidzalika, fa ahsin bainaka wa bain Allah." Kalau datang kepada kamu atau kepada ahli keluarga kamu musibah, ketahuilah bahwasanya musibah itu menimpa dengan ditujukan kepada kamu. Yakni ditujukan maksudnya di sini bukan tak sengaja, bukan tiba-tiba, bukan something yang berlaku tanpa ada yang merancang dan menentukan, tak ada. Apa saja berlaku, musibah ke apapun, kepada kita atau kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita, ini memang Allah tujukan perkara ini berlaku. Jadi, fa ahsin bainaka wa bainallah, maka hendaklah kamu bersikap bijak menyikapi musibah yang Allah mahukan perkara itu berlaku kepada kamu. Kenapa? Fa innahu la yusallitu ahadan minal abidi 'alaika aw 'ala auladika wa la yanaluhum syai'un minas su'i illa bikasbin minka wa bisu'in sadara minka. Tidak ada sesuatu atau tidak ada seseorang yang tertimpa atau diuji dengan suatu musibah, atau tiada seseorang di mana ia dizalimi oleh orang lain, orang berbuat jahat kepada dirinya, atau berbuat jahat kepada ahli keluarganya, kena rompak ke, kena curi ke walhasil ada orang berbuat jahat. Katanya wala yanaluhum syai'un minas su'i illa, dan tiada apa-apa perkara buruk yang mengena baik kepada kamu atau kepada ahli keluarga kamu illa bikasbin minka, melainkan disebabkan perbuatan yang kamu lakukan.
Bisu'in sadara minka, atau kejahatan yang kamu lakukan, yakni kita berbuat jahat dihukum oleh Allah, orang lain buat jahat kepada kita. Kita berbuat maksiat dihukum oleh Allah, orang lain menyusahkan kepada kita. Ada kalanya kejahatan orang kepada kita itu disebabkan oleh kerana silapnya kita kepada Allah atau silapnya kita berbuat zalim pada orang lain sehingga Allah hukum kita. Faham tak? Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fabidhulmin minal ladzina hadu harramna 'alaihim at-thayyibat." Karena orang-orang Yahudi itu zalim, maka kami haramkan kepadanya makanan-makanan yang halal. Yani karena perbuatan zalim, Allah hukum. Dengan apa? Dengan makanan-makanan yang lezat-lezat diharamkan oleh Allah kepada Bani Israel. Bukan karena makanan itu haram, tapi sebagai hukuman daripada Allah atas perbuatan zalimnya Bani Israel. Bani Israel berbuat zalim, berbuat jahat, Allah hukum. Dengan apa? Dengan dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "La tufsidunna fil ardi marratain." Kamu, wahai Bani Israel, melakukan kerosakan di atas muka bumi 2 kali. Yani kali pertama melakukan kerosakan, Allah hantarkan orang-orang untuk menghukum kepada Bani Israel. Ketika zalim kepada Allah, yakni melanggar perintah Allah, Allah hantarkan yakni Fir'aun untuk menindas kepada Bani Israel. Diselamatkan oleh Allah melalui Nabi Musa setelah mereka insaf, yakni Bani Israel melakukan kejahatan. Allah hukum, dihantarkan Fir'aun untuk menindas, membunuh kepada lelaki-lelaki Bani Israel, perempuan-perempuannya dibiarkan hidup. Sampai mereka sedar. Mereka sedar, insaf, bertaubat. Allah hantarkan Nabi Musa, mereka insaf. Maka diselamatkan oleh Allah, dibinasakan Fir'aun. Tumbuh balik Bani Israel. Melakukan zalim lagi, jahat lagi, maksiat lagi, derhaka lagi. Allah hantarkan Bukhtanasar, Raja Persia yang membunuh sekian ramai orang-orang Yahudi. Kata dalam athar dinyatakan, "Kama takunu yuwalla alaikum." Macam mana sikap kamu itu, yakni dalam menjalankan hukum hakamnya Allah. Kalau baik, Allah lantik pemimpin yang baik. Kalau kamu jahat, kalau kamu keji, Allah lantik pemimpin yang zalim juga kepada kamu. Masalah apa? Ya, dia zalim pada dirinya, dia zalim pada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Perintahnya diabaikan, larangannya dilanggar. Lalu nak dihantarkan yang macam mana? Ya dihukum. Macam mana dia zalim pada diri sendiri, zalim kepada Allah, Allah hantarkan orang lain zalim pada dia. Silap-silap ketua yang jahat ini disebabkan oleh karena kita jahat. Kama takunu yuwalla alaikum. Faham tak? Dan dalam hal ini ada disebutkan bahawa perbuatan zalim itu boleh mengundang hukuman daripada orang lain untuk zalim pada kita. Apa sebabnya? Kita zalim pada orang. Wa kama anna alladhi yusnidul ata'a ila man yusdi ilaihi ma'rufan wa ka'annahu mustaqillun bihi sahib batil. Orang yang meyakini bahwasanya orang yang berbuat baik kepadanya adalah orang itu punya kuasa pada dirinya berbuat kebaikan kepada orang lain. Keyakinan ini keyakinan yang batil. Tak ada orang berbuat baik kepada orang lain secara independen,
tanpa ada ilham, tanpa ada bantuan daripada Allah, tanpa ada ma'unah dari Allah. Tak ada orang berbuat baik kepada orang lain kalau bukan oleh karena Allah yang ilhamkan kepada orang itu berbuat baik kepada orang lain. Sama juga, فَالَّذِي يُسْنِدُ كُلَّ الْأَذَى لِمَنْ يُؤْذِيهِ وَكَأَنَّهُ مُسْتَقِلٌ بِهِ صَاحِبْ بَاطِلْ أَيْضًا. Orang yang dia meyakini orang berbuat jahat kepada dirinya, kemudian dia mengatakan ini berbuat jahat karena dia punya kuasa berbuat kejahatan, pun batil juga. Karena tak ada apapun perkara yang baik atau yang buruk berlaku kepada seseorang kecuali berlakunya dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi dilihat pada kebaikan yang kita dapat itu adanya adanya keizinan daripada Allah untuk kita dapat kebaikan walaupun melalui orang lain. Sama juga bila perkara keburukan menimpa kepada kita melalui seseorang, perkara buruk itu tidak menimpa kepada seseorang walaupun melalui orang lain tanpa juga kehendak dan izin dari Allah. Di sebalik kebaikan yang kita dapat di belakang itu adalah Allah. Di sebalik apa keburukan dan musibah yang menimpa kepada kita walaupun melalui orang lain, di belakangnya juga ada kehendak daripada Allah. Jadi di sebalik segala-galanya yang berlaku ada keizinan, kehendak, iradah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata penulis, فَمَا سُخِرَ هَذَا وَلَا سُلِّطَ هَذَا إِلَّا لِحِكَمٍ مِنْ قِبَلِ الَّذِي يُسَلِّطُ وَيُسَخِّرُ. Jadi, apa saja yang berlaku kepada seseorang, baik itu perkara baik atau sebaliknya, tidak berlaku kecuali dengan kehendak daripada Allah, dengan hikmah yang Allah mahukan. Baik kepada orang berbuat baik atau sebaliknya, ada hikmah kepada kebaikan yang kita dapat daripada orang lain, ada hikmah di sebalik keburukan yang menimpa kepada kita walaupun melalui orang lain. Terkadang kebaikan yang kita dapat daripada orang lain itu ihsan daripada Allah. Terkadang keburukan yang kita dapat melalui orang lain itu teguran daripada Allah kepada kita. Faham dong? Dialah Allah yugaddir wa yudabbir wa ma sababut taskhir illa ta'ah wa la sababut taslid illa al-ma'siyah. Dialah Allah yang maha berkuasa, yang maha menentukan, yang maha mengatur, yang maha segala-galanya. Tidaklah kita mendapatkan nikmat kecuali Allah berkehendak memberikan nikmat karena kita punya ketaatan, dan tidaklah perkara musibah menimpa kepada kita melainkan karena maksiat yang kita lakukan sehingga Allah hukum kita dengan musibah, wal'iyadu billah. Oleh sebab itu dikatakan tidaklah turun bala kecuali disebabkan oleh kerana maksiat, dan tidak diangkat bala kecuali dengan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam doa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir, katanya, Allahumma sunu, ini biasa pelajar-pelajar madrasah tazkiyah selepas solat asar baca surat Al-Waqi'ah dan membaca doa, Allahumma sunujuhana bil yasar wa la tuhinna bil iktar fanastarziqa talibi rizqik wa nasta'tifa syirara khalqik wa nashtaghila bihamdi man a'tana wa nubtala bidhammi man mana'ana wa anta min wara'i dhalika kullihi ahlul ata wal mana'. Ya Allah, jagalah wajah kami ini dengan murahnya rezeki atau pemberian untuk tidak menadahkan kepada orang lain. Janganlah engkau hinakan aku dengan kemiskinan sehingga kami meminta-minta kepada orang lain. Allahumma sunujuhana bil yasar wa la tuhina bil iktar. Kalau kami dalam keadaan hina, susah, miskin, fanastarziqa talibi rizqik, sehingga kami ini menadahkan tangan kepada orang yang orang itu juga minta rezeki kepada engkau.
Ya, kalau orang yang kita nak minta itu dia pun minta kepada Tuhan, apa pasal minta sama dia? Minta saja langsung kepada Tuhan. Tapi orang pada hakikatnya menadahkan tangan kepada siapa? Kepada fulan, kepada orang berjabatan tinggi fulan, kepada orang yang jabatannya CEO fulan, ini pengarah fulan, ya kan? Meletakkan harapan kepada fulan. Sementara fulan tu yang kita nak bantuan, dia pun minta juga bantuan pada Allah Subhanahu wa taala. Fanastarziqa talibi rizqik. Kemudian wanasta'tifa syirara khalqik, dan kita pun minta belas kasihan daripada orang-orang yang hina di hadapan engkau. Dia perlu kepada si fulan ni kan. So kita pun apa itu? Macam apa itu, merendahkan diri, kemudian apa istilahnya dalam bahasa Melayu, dia lupa, kita nak sebutkan bahasanya itu, bukan mengurat, dia membodek, barakallahu fina, bodek kepada fulan, ya kan, hanya nak cari apa, nak minta diberi apa yang kita nak daripada si fulan tu dengan kita membodek. Sementara orang yang kita nak bodek tu, dia pun minta juga kepada Tuhan. Faham tak? Fanastarziqa talibi rizqik wa nasta'tifu syirara khalqik. Karena sikap kita macam tu, minta rezeki kepada orang yang minta kepada Allah, kita duk membodek kepada orang yang hina di mata Allah, sehingga apa yang berlaku kepada kita? Fanashtaghila bihamdi man a'tana. Kita duk sibuk dengan kita puji, sanjung orang yang bagi. Yang bagi kepada kita, oh baik dia, oh itu Masya Allah luar biasa, mau duk sanjung. Wanashtaghala bihamdana wa nubtala bidhammi man mana'ana. Tapi yang tak bagi kita maki, memang dia kedeku, dia masuk neraka jahanam nanti, neraka jahanam. La haula wala quwwata. Dah nak jadi hakim di akhirat, nak masukkan syurga siapa dia nak masukkan neraka siapa dia nak. Wa anta min wara'i dzalika kullihi ahlul 'ata wal mana. Sementara apa yang kita inginkan daripada orang, kalau diberi engkau di belakangnya. Kalau tidak diberi, engkau juga di belakangnya. Itu kita nak sibuk dengan orang yang kita duk sanjung, nak puji apa semua pasal dia bagi. Padahal yang bagi adalah Allah. Kita maki orang yang tak bagi kepada kita. Padahal di sebalik tidak dibaginya itu Allah juga yang menentukan. Ini memerlukan kepada kita quwwatul iman di dalam kita berinteraksi dengan apa yang berlaku di sekeliling ini, untuk kita sentiasa ridha, tenang, rileks dalam apapun yang kita hadapi. Kita mohon tak dapat, di sebalik ini adalah kehendak dan hikmah yang Allah mahukan. Kita mohon kita dapat, di sebalik itu juga Allah juga mahukan dan ada hikmah di sebaliknya. Sehingga kita sibuk dengan Allah berbandingan sibuk dengan apa yang berlaku kepada kita, baik kita dapat apa yang kita inginkan atau tidak. Hadza hakikat iman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Qala ta'ala fi nashr rayati hadha al-adab fi adad min al-ayat al-'azam al-atyab mukhatiban bani Israil bisababi ma nalahu min syiddatin nasabi min anhajiyati Fir'aun. Coba tengok firman Allah, kata penulis. Diajak kita berenung, bertafakur tentang firman Allah Subhanahu wa taala. Apa firmannya? Firman Allah kepada Bani Israel, "Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzabi yudhabbihuna abna'akum wa istahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim." Ketika kami, yakni Allah, menyelamatkan kamu daripada kekejaman Fir'aun yang telah menyeksa kamu, wahai Bani Israel, dengan seksaan yang pedih. Fir'aun memerintahkan kepada anak buahnya menyembelih anak-anak lelaki kamu, membiarkan perempuan-perempuan kamu dibiarkan hidup, yang lelaki dibunuh, yang perempuan dibiarkan hidup untuk dimanfaatkan. Lalu kata Allah, wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum.
Di sebalik apa yang berlaku kepada kamu, pembunuhan kepada anak-anak kamu, dibiarkannya perempuan-perempuan kamu, kemiskinan yang kamu hadapi, seksaan yang kamu telah lalui, semua itu balaun, dugaan, musibah. Daripada siapa? Daripada Fir'aun atau daripada Allah? Min rabbikum, daripada Tuhan kamu. Yang seksa Fir'aun, yang bunuh Fir'aun. Ya, Fir'aun tak akan berbuat apa-apa tanpa izin daripada Allah, tanpa kehendak daripada Allah. Ya, dia kejam, dia sampai hari ini sedang menikmati azabnya kubur yang Allah hukum kepadanya. Tapi sebagai seorang yang beriman, melihat apa yang berlaku kepada dirinya, tidak hanya melihat daripada segi apa yang berlaku, di sebaliknya itu siapa? Apa hikmahnya, risalahnya, message-nya itu apa ketika berlaku kepada kita? Covid ke, banjir ke, denggi ke, musibah apa saja. Selagi seseorang hanya sibuk dengan musibahnya, dengan masalahnya, tanpa melihat di sebaliknya apa hikmah yang patut kita ambil iktibar, ya selagi itu kita sibuk dengan hal yang pada luaran. Kita mahu Covid diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan kita pun berdoa, ya. Adakah Covid ini merupakan satu bala daripada Allah? Boleh jadi. Persoalannya adalah, bila bala itu turun disebabkan oleh karena dosa, adakah kita insaf daripada dosa itu sehingga bala tak turun? Kalau kita doa kepada Allah semoga diangkat bala ini, doa kita selalu, dosanya lebih lancar dari doanya. Macam mana nak diangkat ini bala? Bala turun karena maksiat. Bala diangkat karena taubat. Faham dong? Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'azim. Padanya dugaan daripada Tuhan kamu untuk kamu sedar, untuk kamu insaf, untuk kamu kembali, untuk kamu berubah. Faham dong? Anta wal khalaiq kulluhum 'abid, kamu semua hamba dimiliki oleh Allah. Fashhad hadhil haqiqah. Tengok itu siapa nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Ketika balik daripada Taif kan, dia pergi, dilempar sampai ke bawah pokok situ. Darah untuk membasahi mengalir pada kaki beliau. Dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa doanya? Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kekurangan pada diriku, kelemahan pada diriku. Selagi Engkau tak marah, tak murka kepada aku tak peduli orang nak lempar, nak maki, tak peduli. Yang penting Engkau jangan murka pada aku. Yang penting aku berlindung kepada Engkau daripada murka Engkau pada diriku. Dia tak komplain. Dia tidak melihat perbuatannya orang-orang Taif. Ya Allah, hancurkan sampai 7 turunan orang Taif. Dan katakan macam itu. Jangan lagi ada di orang-orang seperti mereka. Tidak seperti itu. Doanya Nabi melihat, ya Allah, apa yang berlaku Engkau di sebaliknya. Yang aku risaukan adalah Engkau murka pada aku. Aku tak peduli apa mereka buat. Yang penting Engkau jangan murka pada aku. Nabi tak tengok musibah, kena lempar, kena luka, apa semua. Bukan itu yang dirunsingkan oleh Nabi. Runsingnya Nabi, risau Allah murka. Faham dong? Ada quwwatul iman, dalam kekuatan iman seseorang dalam bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, wa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abada. Semua yang di langit, malaikatnya, dan di bumi, makhluk jin dan juga manusianya, illa atir rahmani abda, akan datang kepada yang maha pengasih sebagai hamba. Ya Allah, termasuk saya? Ya, termasuk. Termasuk mendengar? Ya. Di madrasah taqiyah? Ya. Di mana saja? Di mana saja. Kulluhum
akan berjumpa dengan Allah sebagai hamba. Walaupun statusnya di dunia dia ada status tertentu. Ketua ke, CEO ke, wala lebih tinggi ke, lebih rendah daripada itu, semuanya sama. Di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala hamba. Wala dipanggil gelarannya di dunia apa, tak ada. Tak ada Profesor Dr. Fulan, tak ada. Tak dipanggil Profesor. Panggil Habib Fulan, wala Syekh Fulan, tak ada. Panggil direct namanya, jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Abda, sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. La ilaha illallah, fa kaifa takunu muwalla'an bi ahad min haula'il abid. Bagaimana kamu akan berjumpa dengan Tuhan nanti sebagai hamba, sementara di dunia kamu gah dengan si fulan, kamu anu dengan si fulan, kamu rasa syok sendiri dengan fulan, merasa hebat dengan fulan. Tak malu ke dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Faham dong? Ada orang gah dengan pemain, entah pemain apa, gah dengan seorang penemu dengan penemuan sains tertentu sehingga dia, bila kita nak merasa gah, saya hambanya Allah, baru itu tempat untuk kita merasa syok, merasa happy menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham dong? Qala Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan apa? Ana abdun sara fakhri dhimna fagri wa tirari. Saya ini merasa seronok, merasa bangga, teruja ketika menjadi hamba kepada Tuhan. Ya Allah. Seseorang boleh mengaku Allah adalah Tuhanku. Tapi adakah kita boleh meyakinkan diri sendiri, saya adalah hamba yang diterima oleh Allah? Sebagai hamba dimiliki oleh Allah, semua dimiliki oleh Allah. Tapi hamba dibanggakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faham dong? Anta wal khalaiq kulluhum abid. Semua makhluk itu adalah hamba kepada Allah. Yang mukmin, yang kafir, yang manusia atau jin, yang kecil, yang besar, nabi, rasul, siddiq, fasik, orang mujrim, orang taat, orang maksiat, semua hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang terlepas. Yaqul Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam bait-bait syairnya, Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan bait-bait syair yang cukup indah. Apakah bait-bait syairnya? Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Faham dong? Bermuamalahlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada apa saja yang kita dapat. Faham dong? Kita dapat rezeki, alhamdulillah. Kita diduga oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan musibah, ajaran Allah wa iyyakum min jami'il musibat saghiriha wa kabiriha. Kalau ada, maka kita pun kena ridha dan sabar. Baik itu musibah secara menyeluruh seperti banjir, Covid dan seterusnya, atau musibah melalui seseorang. Moga-moga Allah beri kekuatan iman dalam hati dan jiwa kita, insya-Allah ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membuka hati dan minda kita untuk bermuamalah dengan Allah melalui kejadian apapun yang kita hadapi dalam hidup ini, untuk kita dapat merasakan kenalnya kepada Allah melalui kejadian-kejadian yang berlaku kepada kita. Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.